«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ситуация. Хәл. Чрезвычайная ситуация. Ғәҙәттән тыш хәл. Чрезвычайная ситуация. Ғәҙәттән тыш хәл. В Уфе отменен режим чрезвычайной ситуации. Өфөлә иғлан ителгән ғәҙәттән тыш хәл тәртибе ғәмәлдән сығарылды. В Уфе отменен режим чрезвычайной ситуации. Өфөлә иғлан ителгән ғәҙәттән тыш хәл тәртибе ғәмәлдән сығарылды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».